Hello guys. To eneka ase apni khan. So aji la video la purpose ki ase koile to, aji to apni Mobile Bazar te offer hunise, bumper offer hunise, aji to mega offer. Aji to itu offer to kun bi dia nai. Dimapur, Assam, kubi, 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 kun bi dia nai. To ami khan he dibo aji to apni karne. Apni khan ahibi, sai, phone pasand kuribi, aru offer logote apni free gifts bi pabo, charger pabo, cover pabo, earpiece pabo. To itu khan paile to apni to hoise. Ekta phone te ki lage? Tempered glass, charger, cover. Itu lage to na. Apni phone alag store para kinile to itu khan ketia bi tai khan dibole bi nohoi. Hoile bi ami khan to ki ase koile, ami khan la viewers to dukh napabi. Apni khan phone kinibo aru cover bisaribo aru tempered bisaribo, itu ami khan bi olop na thik hobo kina bhal nalage. To apni khan phone kinile sob apni yate pabo lage. Aru itu bi free para. Itu bi poisa to apni charge kura nai. Ami khan la viewers to jani ase. Charge to kura nai ami khan ketia bi. Itu cover la, itu charger la to ketia bi nai. Itu ami khan nijor la free para dibo apni ke. So aji la purpose ki ase koile to, aji to mega offer ase de. So apni ke start kuri dibo na ki, video to bishi lamba na koribo. iPhone 7 128 GB only 5500. Aru store te ahibi, aru komti hoi jabo. Chalo, aji la video bishi alag ase de. iPhone 8, 64 GB, fresh, pura fresh condition te ase. Etu hoi jabo apni ke 8500. Aru komti hoi jabo store te ahile to. Ahibi. Realme X7 Max, duita piece aina ase. Etu to apni ke moi 8500 hoi jabo. 5G phone 8500 te. Aru komti bi hoi jabo store te ahile to. Chalo. Miss na koribi de etu offer to. Nohole piche te to apni khan regret koribo de etu offer to. Vivo X60. 8 GB RAM ase, 5G phone ase, only at 10,000. Chalo, 10,000, 12,500 likhi na ase, 2500 discount ase de. MI 10i 5G, 11,000 likhi na ase. Moi etu apni kiman pa dibo? Guess kuribi, any guess? 9000. Kun bi dibo naparibo etu phone khan to. Iman kom, iman cheapest rate te. iQOO Z7s 5G. 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Etu hoi jabo only at 9000. 9000. 12,000 likhi na ase, 9000. Pura price drop kuri dise, etu mega offer ase aji etu karne. Apni kiman joldi hoile order place kuribi, offer, phone number description thakibo, phone kuribi. Delivery lage, delivery hoi jabo all over India. MI 11 Lite NE 5G, 12 likhi na ase, apni khan karne 9000. Aru bi komti hoi jabo store te ahile to. Oppo A74 5G with fresh condition, 12,000 likhi na ase, etu hoi jabo only 9200. Chalo, 6 GB RAM thakibo etu bi. Pura price drop kuri dise de, sati khan. MI 11i Hypercharge 5G, 8 GB RAM thakibo, 12,000 likhi na ase, 9000, only 9000, 9000. Bhal pao naki de. OnePlus Nord 2 5G, 8 GB RAM thakibo etu bi. 5G phone ase. 12,000 likhi na ase. Apni ke etu only at, hoi jabo only at 9000. Realme GT Master Edition, 8 GB RAM, 256 GB storage. Etu hoi jabo only at 9500, 9500. OnePlus Nord CE 2 5G, 8 GB RAM thakibo. Etu bi hoi jabo only at 9000. Apni khan order place kuribi, kiman joldi hoile to ami khan bi kuri dibo, rakhi dibo, eno booking bi kurina rakhibi apni khan, ami khan bi rakhi dibo na, booking bi. OnePlus 8T 5G, 8 GB RAM thakibo, etu 12,000 likhi na ase ami khan. Hoile bi etu mega offer te 9000 te hoi jabo. Only 9000 te hoi jabo de etu bi. Etu bi Oppo Reno 8 5G, 8 GB RAM. Duita piece aina ase de. Kot aina? Oh, yate ase. Only at 10,500. Only at 10,500. With free gifts de, with cover, with temper, with earpiece. OnePlus 8, OnePlus 7. Etu phone 4G thakibo. 8 GB RAM ase, 256 GB storage, price to 8000 likhina ase, etu hoi jabo only 6500. 8 GB RAM, 6500. Redmi Note 8 Pro, 664. OG ase etu bi. Etu 8000 likhina ase, etu hoi jabo only 6300. 6 GB RAM ase de, Note 8 Pro. Sai sabi condition khan to. Vivo Z1X. Phone bishi bhal ase, Vivo la bi cholabole aram ase. Kunba Vivo lovers ase, etu tai khan jani ase la. Vivo la phone to bishi bhal ase cholabole na. 6 GB RAM thakibo duita bi. Etu hoi jabo only 5500. Only 5500. Aji to mega offer, mega para bi mega offer ase de. Apni khan etu chance to miss na koribi de. Nohole piche te regret khabo apni khan bi. Aro ki ase koile to ami khan ene apni khan support kuri thakibi, ami khan bi eneka offer di thakibo. Samsung Galaxy M51, 6 GB RAM ase etu bi. Etu hoi jabo only 5500. Realme 8, 8 GB RAM thakibo. Etu hoi jabo only at 5900, 5900. Samsung Galaxy F62, 6 GB RAM thakibo etu bi. Etu bi 75 likhina ase, etu bi hoi jabo apni khan karne 6300. Redmi 8A Dual, chutu model lage, chutu model pai jabo. Aur Redmi 8A Dual na, etu 45 likhina ase. Chalo, aji karne 3300, 3300. Chalo, aru ek bar 3300. Aina lui jabi. Chance miss na koribi de, nohole piche te regret khabo. Samsung Galaxy A41, 6 128. Kiman kuri dibo? Chalo, 5000 na? 5000. Chalo. Redmi 5A. Sobse cheapest phone to etu hobo. Apni la budget la hisab te bi kunba kunba phone ene temporary karne, normal karne na. Nohole ama baba karne, nohole ene ghor la staff khan karne, ghor la manu khan ene chokra khan karne. Etu bi hoi jabo only 2500 te. Chalo, aina loi jabi. Aru apni khan karne etu tinta model ase de. Etu bi hoi jabo only 3200. Tinta model. To ki ase koile na, ami khan la to location apni Google Map te pai jabo. Apni search kuribi Mobile Bazar Dimapur. Tate bi apni aram para pai jabo. Aro kunba kunba phone te copy display thakibo. Etu apni guarantee pai jabo 1 month la. 1 month guarantee pabo. Kiba hoile ami khan risk lobo. Aro ki ase koile to, etu offer to Monday, Tuesday, Wednesday. Kali Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, chalo Thursday tak kuri dise. Thursday tak hi ase de. Thursday tak hi ase etu offer. Etu piche to offer khatam hoi jabo. To apni hurry up, jaldi kuribi, aro ami la phone number, aro sir khan la phone number, dada khan la, aro staff la bi pai jabo, description te pai jabo, aro video la opor te pai jabo number tu. Ki ase koile to, aro apni ekta janai dibo apni ke na. Apni online delivery paribo. Within Dimapur to free ase. Dimapur la bahar te to charge lage. Apni khan bhabi ase. Etu bi ami khan charge to ami khan kha nimite nohoi de. Etu Dimapur la bahar ene Chumu Niuland to ene tel kharcha karne ase. Aru bahar te to ene sumo counter khan ke dibo ami khan. Etu karne koa ase. To chalo, aji karne iman ase, offer to sabi, gift khan bi ready ase apni khan karne. Takhan bi wait kuri ase apni khan karne. So, aji karne imani ase. Thank you.